Ok, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, hnub no peb yuav los tham txog ib zaj lus ntawm txoj kev tu siab los ntawm peb tej me tub me nyuam uas tsis mloog niam thiab mloog txiv hais, los yog lawv tsis nyiam ua li yus ua niam ua txiv nyiam thiab yus ua niam ua txiv hais. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, peb txoj kev tu siab ntawm no, nws muaj ntau yam kev tu siab, tiam sis hnub no kuv yuav tham txog lub hom phiaj ncaj qha mus txog tej me tub me nyuam nyob rau lub teb chaws no. Peb lub teb chaws Amelikas ntawm no yog ib lub teb chaws uas peb tuaj nyob tau 40 xyoo xwb, peb mam li pom thiab peb mam li paub hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no yog ib lub teb chaws ywj pheej, ywj pheej rau tej me tub me nyuam, ywj pheej rau peb cov ua niam ua txiv, ywj pheej rau txhua tsav txhua yam uas peb tuaj nyob rau Amelikas lub teb chaws ntawm no. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, peb cov ua niam ua txiv uas peb muaj me tub me nyuam lawv loj hlob, hnub nyoog yog kaum tawm xyoo, 20 xyoo no, thaum lawv tseem yau ces lawv tsis tau muaj kev nrhiav noj nrhiav haus, lawv tsis tau kawm los ntawm tej phooj tej ywg thiab lub teb lub chaw, ces lawv kuj ua tsis dhau yus cov ua niam ua txiv hais. Yog li ntawd, yus cov uas peb cov niag neeg mus tshawj los, peb coj tau peb tej me tub me nyuam mus tshawj, peb txib tau, peb hais tau, lawv mloog peb ua niam ua txiv hais. Tab sis thaum lawv loj hlob tuaj, tiav nkauj tiav nraug, hnub nyoog muaj 20 xyoo lawm, lawv yuav tsis mloog peb cov ua niam ua txiv hais lawm na, cov kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua. Peb cov ua niam ua txiv peb yuav tu tu siab. Peb txawm yug tau ib pab los cuag li peb yug tsis tau ib tug li. Peb txawm yug tau ib tug xwb los cuag nkaus li peb yeej tsis muaj li. Yog li no peb cov ua niam ua txiv yuav tu siab heev, yuav tag kev cia siab ntawm txoj kev ua neej txuas peb lub neej. Luag tej laus nej txiv pim txoj lus hais tias ua qoob ua loo los tos kev tshaib, tu tub tu kiv los tos kev laus. Tab sis qhov tseem ceeb peb tuaj nyob rau lub teb chaws ntawm no, lawv yeej zoo heev na, peb tej me tub me nyuam lawv yeej zoo heev. Lawv yuav tsis nrog peb ua niam ua txiv sib cav sib ceg, lawv yuav tsis nrog peb ua niam ua txiv ntaus plaub ntaus ntug, taug xaiv, hais lus saib tsis taus peb cov ua niam ua txiv. Lawv yuav tsis ua tej no, tiam sis peb txoj kev ntshaw thiab peb txoj kev xav kom lawv ua li peb hais thiab ua li peb ua, coj li peb coj, lawv tsis coj lawm na. Ces peb cov ua niam ua txiv peb yuav tu siab heev. Yog li no peb txoj kev tu siab twb yog vim peb tuaj nyob rau lub teb chaws ntawm no, nws muaj ntau tsav ntau yam. Peb noj tas ib pluag los tej zaum peb cov me tub me nyuam yuav tsis nrog peb ntxuav tej tais diav. Lawv noj tas lawv ua ntias rau ntawm txee, lawv mus lawv. Peb ua niam ua txiv peb twb laus laus peb twb nkees nkees los peb tseem mus tu tej tais diav no cia huv tib si. Peb lub vaj lub tsev swb los peb yuav tau mus nqus, peb yuav tau mus cheb, lawv yeej tsis cev tes nrog peb nqus, lawv tsis cev tes nrog peb cheb. Lawv nqus ces lawv tsuas nqus lawv cov hoob txaj pw nkaus xwb, tiam sis ntawm hoob nyob los mus rau ntawm hoob tos qhua ces luag yeej tsis nqus li na. Ces peb ua niam ua txiv peb yuav tau nqus, peb tej me ris me tsho los peb yuav tau sau huv tib si coj mus ntxhua. Ntau zaus peb sau tau peb cov khaub ncaws peb coj mus ntxhua. Peb nyob rau lub teb chaws no, cov neeg muaj vaj muaj tse, peb txhua leej txhua tus peb muaj cav ntxhua khaub ncaws huv tib si, peb mam sau tej khaub ncaws coj mus ntxhua, ntxhua tag peb muab tais peb muab tso tseg. Ntau zaus yog tej me tub me nyuam lawv khwv dhau heev lawm peb tseem mus sau lawv tej coj mus ntxhua. Tab sis hu tias koj yuav ua npau suav kom lawv sau koj tej khaub ncaws coj mus ntxhua mas kuv hais rau peb na, peb ua npau suav tseem yuav tseeb zog na, ho qhov tseeb ntshe yuav tsis muaj cov phooj ywg. Coob leej ntau tus ntshe yog li ntawm 90 percent los yog 90 feem pua ntawd, ces yog peb pab peb cov me nyuam xwb. Tiam sis peb cov me nyuam qhov lawv yuav cev tes los pab peb tsawg kawg nkaus, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Yog li no qhov no thiaj ua rau peb cov ua niam ua txiv tu siab, tag kev cia siab ntawm txoj kev ua neej. Tej qab vag tsib taug fab fab ntxhov nyo, yog koj yuav kom lawv tu rau koj, lawv yeej tu los mas, tiam sis yuav tu ib zaug koj yuav hais ib zaug. Lawv yeej pom los lawv ua tug tsis pom, lawv yeej paub los lawv ua tug tsis paub. Koj yuav mus tu koj li xwb na. Yog hais tias koj tsis mus tu, ces koj txhob tos kom lawv tu rau koj. Es nyob nyob es lawv cia li yuav mus tiv tej cav txiav nyom, yuav mus txiav nyom rau koj, yuav mus hu qab vag tsib taug kom du lug rau koj. Mas kuv hais rau peb tias tsawg kawg nkaus na. Qhov no yog ib qho ua rau peb cov ua niam ua txiv peb muaj kev tu siab. Qhov no yog txoj kev ntxhov siab thiab tu siab heev rau peb cov ua niam ua txiv. Yog li no, peb cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus, ntau zaus tsis hais koj tsis hais kuv, ntau zaus peb tus tu tej qab vag tsib taug, peb tus poj niam tuaj saib saib peb, ces peb tus poj niam hais tias, koj txiv, wb ua neej nyob wb twb muaj tub muaj ki thiab, cas zoo nkaus wb tsis muaj li. Es twb los laus lawm los wb tseem yuav tau mus txiav nyom, wb tseem yuav tau mus nplawm qab vag tsib taug, wb tseem yuav tu tej no. Es yog hnub twg yog tsis muaj wb lawm no, leej twg yuav tu tej no, ntshe cia li tas xwb. Ntau zaus peb yuav hais rau peb tus niam hais tias, koj niam, tsis ua li cas, hnub no wb lub qhov muag tseem pom kev, wb txhais tes tseem ua tau, ces tej qab vag tsib taug no wb yuav tsum tu. Wb tu tu hnub twg wb ncig tsis tau rau tej qab vag tsib taug no, wb pom los wb txhais tes mus kov tsis tau, ua tsis tau lawm ces mam tso tseg. Hnub ntawd yog hnub uas wb dim niam txoj kev tu siab nyuaj siab txog tej no lawm. Tus niam thiab yus ces sib puag xub pwg xwb. Yog li no, peb ib tsoom ua niam ua txiv kwv tij phooj ywg hmov thiab tshua, yog muab xav txog tej no, yeej tu siab na. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus tias tsis yog tsis tu siab, yeej tu siab na. Koj tej me tub me nyuam ntau zaus yog peb cov neeg mus church no, tej zaum peb txib peb cov me tub me nyuam hais tias npaj es peb yuav mus church, peb yuav mus teev hawm, peb yuav mus thov Vajtswv rau peb txoj kev nyuaj siab, peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus. Lub hnub tsis tau tawm, tej me noog quaj zom zaws, tej me noog thov Vajtswv zom zaws. Ua ntej tej me noog, lub hnub tawm tuaj tej me noog yam mam li ya mus nrhiav noj. Tej me nyuam, yog li no peb yog ib co neeg ntseeg Vajtswv, peb yuav tsum mus teev hawm Vajtswv, mus thov Vajtswv rau peb txoj kev nyuaj siab, peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus rau peb lub neej tam sim no hos, vim qhov peb yog cov neeg ntseeg Vajtswv, thiab peb yeej lees lus rau Vajtswv, peb yeej ua kev cai raus dej sib puag xub pwg nrog Vajtswv, peb mus teev hawm Vajtswv. Lawv tsis teb yus li os, lawv nyob twj ywm xwb, lawv tsis teb yus li. Lawv txawm mus thiab lawv tsis mus los lawv tsis teb li. Ces yus ob niag laus yus npaj tau, peb mam mus. Ces thaum peb npaj tau lawm peb twb yuav mus, peb hais rau lawv hais tias, es nej tsis teb li, nej tsis mus los txog caij lawm, mus lawm. Tsis teb li. Es nej tsis mus los? I don't know. Ib nyuag txoom xub pwg, I don't know. Es nej txawm tsis mus li los? I don't know. Ces yog ntawd ces yus tsis hais, ces yus cia li mus church lawm. Yus mus yus los txog, lawv yeej nyob lawm qhov qub, lawv tsis mus qhov twg. Yus tias ua cas nej tsis mus church li os? Lawv tias I don't know. Nej tsis nyiam mus los? I don't know. Yog vim ua cas I don't know mas? Txog caij mus yuav tsum mus hov. Peb yog neeg ntseeg church, peb yuav tsum mus church. Vim rau qhov kuv hlub nej, kuv tsis xav kom nej mus pe luag teb luag chaw. Kuv tsis xav kom nej mus pe lwm leej lwm tus. Kuv tsis xav kom nej mus thov lwm leej lwm tus. Kuv xav kom nej mus kom muaj church mus, muaj community, muaj kev txwj laug, muaj xib fwb pab nej lub neej. Es thaum twg yog hais tias tsis muaj kuv lawm los nej muaj community, nej muaj pawg ntseeg, nej muaj kwv muaj tij, vaj tsab xeem Lis puav leej yog nej kwv nej tij, es nej muaj qhov chaw ntsaub es thiaj zoo rau nej mas ua cas nej ho tsis mus? I don't know. Lawv tsuas teb li no xwb. Yog li no yus niam txiv, yus hais tias koj niam, txhob hais os, koj hais ntau los yuav muaj kev sib cav sib ceg, yuav muaj kev sib cov nyom. Ces yog li no tsis txhob hais, kav liam, yus nyob yus tiav, yus kav yus tiav. Tej me tub me nyuam, yus tsis kav tej me tub me nyuam tiav, tsuas yog lawv kav lawv tiav xwb. Yog li no wb ob niag niam txiv wb nyiam mus wb mus, lawv tsis nyiam mus los kav liam. Vim rau qhov peb nyob rau lub teb chaws no, nws muaj ntau yam kev ywj pheej, nws muaj ntau yam kev ntseeg. Tus nyiam ntseeg li cas los muaj, tus nyiam ntseeg pob zeb pob ca pob ntoo, ntseeg dej hiav txwv, ntseeg zaub ntseeg mov xwb los nyob ntawm lawv. Peb tsis muaj cai hais lawv, hais ntau peb tseem yuav txhaum thiab. Yog li no yus cov ua niam ua txiv, yus thiaj li tsis hais, yus thiaj li cia li tais, vim rau qhov lawv hnub nyoog txaus, lawv laus txaus. Yog li no lawv pom zoo li cas ces lawv ua li ntawd. Yus ob niam txiv yus pom zoo li cas ces yus mus li ntawd. Peb tsis kav lawv tiav, peb kav peb tiav. Yus ob niam txiv laus yuav tsum sib hlub es kav liam tej me tub me nyuam, ces cia lawv mam kav lawv tiav, lawv mam ua li lawv hais. Vim rau qhov peb nyob rau lub teb chaws no ib tsoom phooj ywg, cov ua niam ua txiv, kom peb nco ntsoov hais tias peb tu siab ib txhia los tseg ib txhia thiab. Vim rau qhov nco qab ntsoov hais tias lub teb chaws no tej laj mej pej xeem tsis fwm nom tsis fwm tswv, tsis mloog nom mloog tswv lus. Tej me tub me nyuam nyob rau lub teb chaws no thiaj li tsis fwm niam tsis fwm txiv, tsis mloog niam txiv lus. Yog li no lub teb chaws no yog ib lub teb chaws ywj pheej dhau lawm. Peb cov ua niam txiv, peb thiaj li muaj kev tu siab, muaj kev tag kev cia siab. Tiam sis txawm li cas los kom peb nco ntsoov hais tias peb tsis kav lawv, es peb kav peb tiam xwb, es yus ob niam txiv laus yus sib hlub, es ib tug txhob ua phem rau ib tug, es kom yus nyob sib puag xib pwg, hnub uas tsis muaj yus lawm ces cia li xwb. Es ua tsaug, zaj lus hnub no yuav tham txog kev tu siab ntawm peb cov niam txiv. Kuv xav hais tias tsis muaj ntau los yuav muaj tsawg, tsis raug ntau tus los yuav raug tsawg leej. Es yog li no peb sib ntsib dua thiab ua tsaug ntau rau peb ib tsoom mloog sawv daws. Peb mam sib ntsib dua lwm kib video los yog mloog dua lwm zaj dab neeg los yog lwm zaj lus piav pem tom ntej.